Siguiendo Hesus den bida di tur dia. Lesa pa estudio di e siman aki, Lukas 11, 37 te 54, 12, 4 te 21, 35, 53, Amos 6, 1, Lukas 8, 4 te 15, 22, 24 te 27. Awor, ora ku el a kaba di papia, un fariseo a pidié pa kome kuné serka dje, i el a bai paden i a sinta na mesa. I ora ku e fariseo a mira esaki, el a keda strañá ku e no a laba su mes promé ku kome. Ma Señor a bis'é, Awor, boso fariseonan ta limpia parti pafó di e kopa i di tayó, ma parti paden di boso ta yen di ladronisia i maldat. Boso, bobonan, no ta esun ku a traha e parti pafó a traha e parti paden tambe? Ma duna parti paden komo limosna, e ora ei tur kos ta limpi pa boso. Ma ai di boso, fariseonan, pasobra boso ta duna e di dies parti di menta i di rudo i tur sorto di yerba, i tòg no ta hasi kaso di e hustisia i di e amor di Dios. Ma esaki ta e kosnan ku boso mester hasi, sin neglishá e otronan. Ai di boso, fariseonan, pasobra boso ta gusta e promé asientonan den snoa i e saludonan i rèspèt riba plasa. Ai di boso, eskribanan i fariseo hipókritanan, pasobra boso ta manera grafnan ku hende no ta mira i e hendenan ku ta kana pasa riba nan, nan no sa mes. I un eksperto di lei a kontest'é, bisando, Maestro, dor di bisa e kosnan aki, bo ta ofendé nos tambe. Ma el a bisa, Ai di boso tambe, ekspertonan di lei, pasobra boso ta pone riba hende karganan pisá pa nan karga, miéntras ku boso, ni un dede boso no ta mishi ku e karganan ei. Ai di boso, pasobra boso a traha e monumentonan di e profetanan, i tabata boso tata ku a mata nan. Asina boso ta testigunan i ta aprobá e echo di boso tatanan, pasobra ta nan a mata nan, i boso ta traha nan tumbanan. Pa e motibu aki e sabiduria di Dios a bisa, Lo mi manda mi profetanan i e apòstelnan serka nan, i algun di nan nan lo mata, i algun di nan nan lo persiguí. Asina ku e sanger di tur e profetanan dramá desde e fundeshi di mundu por wòrdu eksigí di e generashon aki, i for di e sanger di Abel te na e sanger di Zakerías, kende a paresé entre e altarnan di Dios. Sí, mi ta bisa boso, esaki lo wòrdu eksigí Di e generashon aki, ai di boso ekspertonan di lei, pasobra boso a kohe e yabinan di konosementu bai kuné, boso mes no a drenta, i esnan ku tabata drenta, boso a stroba nan. I ora ku el a bai fo'i di einan, e eskribanan i e fariseonan a kuminsá atak'é pisá i interog'é tokante di hopi kos, trahando komplòt kontra dje pa koh'é den trampa ku algu ku e por a bisa pa nan por a akus'é. I mi ta bisa boso, mi amigunan, no tene miedu di esun ku ke mata e kurpa i ku despues di esei no por hasi nada mas. Ma lo mi mustra boso ken boso mester teme, teme esun ku despues ku el a mata tin outoridat pa tir'é den fièrnu. Sí, mi ta bisa boso, tem'é. No ta asina ku sinku mòfi ta wòrdu bendé pa dos plaka? I ni un di nan no ta wòrdu lubidá dilanti Dios. Di bèrdat, asta e drachinan di bo kabei riba bo kabes tur ta kontá. No tene miedu, boso bal mas ku e kantidat di mòfi. Mi ta bisa bo, ken ku konfesá mi dilanti di hende, e Yu di hende tambe lo konfes'é e hende ei dilanti di e angelnan di Dios. Ma esun ku nengá mi dilanti di hende lo wòrdu nengá dilanti di e angelnan di Dios. I ken ku papia un palabra kontra e Yu di hende, esaki lo wòrdu pordoná. Ma esun ku blasfemá kontra Spiritu Santu, esaki lo no wòrdu pordoná. I ora nan hiba boso dilanti di snoa, dilanti di e gobernantenan i e outoridatnan, no preokupá boso kon òf Kiko boso mester papia na boso defensa, òf kiko boso mester hasi, pasobra Spiritu Santu lo siña boso na e mes un momentu ei kiko bo mester bisa. I un hende den e multitut a bis'é, Maestro, bisa mi ruman hòmber pa parti e erensia ku mi. Ma Hesus a bis'é, Hòmber, ta ken a pone mi komo hues òf rèfli riba boso? I el a bisa nan, Tene kuidou i warda boso di tur golosidat, pasobra bida di hende no ta konsistí di abundansia di e kosnan ku e tin. El a konta nan un parábola, bisando, E tereno di un sierto hòmber riku tabata masha produktivo. El a kuminsá rasoná den su mes, bisando, Kiko lo mi hasi, pasobra mi no tin lugá pa warda mi kosechanan? I el a bisa, Esaki lo mi hasi, Lo mi basha mi mangasinanan abou i traha otro mangasinanan mas grandi ainda, i den nan lo mi warda tur mi trigu i mi biennan. I lo mi bisa mi alma, Alma, bo tin hopi biennan montoná pa hopi aña. Tuma sosiegu, kome, bebe i fiesta. Ma Dios a bis'é, Abo, bobo, awenochi mes bo alma no wòrdu eksigí for di bo, i awor ken lo bira doño di loke bo a prepará? Asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes i no ta riku pa ku Dios. Mira pa boso heup ta fahá i pa boso lampinan ta sendí, i sea manera hòmbernan ku ta warda riba nan shon, Pa ora ku e bolbe di e fiesta di kasamentu i e bini bati, nan por habri p'e mes ora. Bendishoná ta e esklabo ei ku e shon lo haña ta vigilá ora ku e bin. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo faha su mes pa sirbi i lo invitá nan pa sinta na mesa pa sirbi nan, sea ku e bin den e di dos warda di anochi òf e di tres, i haña nan asina. Bendishoná ta e esklabo ei, i sea sigur di esaki, ku si e kabes di kas tabata sa ki ora e ladron tabata bin, e lo no permití pa drenta su kas. Boso tambe sea prepará, pasobra na un ora ku boso no ta spera e Yu di hende ta bin. I Pedro a bisa, Señor, ta ku nos bo ta papia e parábolonan aki òf ku tur otro hende tambe? I Señor a bis'é, Ken anto ta fiel i prudente mayordomo, kende su shon lo nombra riba su sirbidónan, ma duna nan nan parti di kuminda na su debido tempu? Bendishoná ta e esklabo ei ku ta hasiendo asina ora ku e shon bin. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e lo lag'é keda na enkargo di tur e propiedatnan. Ma si e esklabo ei bisa den su kurason, Mi shon ta tarda pa bin, i e kuminsá suta e esklabonan, tantu hòmber komo muhé, i kuminsá kome i bebe i bira burachi, e shon di e esklabo ei lo bin riba un dia ku e no ta spera i na un ora ku e no sa. I lo kap'é na pida pida i dun'é un lugá huntu ku e inkrédulonan. I e esklabo ei ku tabata konosé e boluntat di su shon, ma no a prepará su mes i no a hasi akuerdo ku su boluntat, lo haña hopi sota. Ma esun ku no tabata sa esei i a hasi kosnan ku meresé sota, lo haña poko sota. I di kada un na kende hopi a wòrdu duná, Hopi lo wòrdu eksigí, i esun ku hopi a wòrdu konfiá na dje, di esei nan lo eksigí muchu mas. Mi a bin pa tira kandela riba mundu, i kuantu mi ta deseá ku esaki tabata sendé kaba! Ma mi tin un boutismo pa wòrdu batisá kuné, i ki angustia mi ta sinti te ora ku esaki keda kumplí! Boso ta kere ku mi a bin pa trese pas riba e mundu? Mi ta bisa boso, nò, mas bien divishon. Pasobra for di awor sinku hende den un kas lo ta dividí, tres kontra dos i dos kontra tres. Nan lo ta dividí, tata kontra yu i yu kontra tata, mama kontra yu i yu muhé kontra mama, suegra kontra nuera i nuera kontra suegra. Ai di esnan ku ta trankil asina na Sion, i di esnan ku ta sinti nan mes sigur riba e seronan di Samaria, e hòmbernan distinguí di e nashonnan mas prominente, serka kende e kas di Israel ta bin. I ora ku e multitut grandi tabata bin huntu, i esnan for di diferente statnan tabata biaha pa bin serka dje, El a papia pa medio di un parábola. E sembradó a sali pa sembra su simia, i segun ku e tabata sembra, un parti a kai kantu di kaminda, i esei a wòrdu trapá I e paranan di shelu a kom'é. I un otro parti a kai riba tera yen di piedra, i asina ku esei a nanse, el a seka pa falta di awa. I otro simia a kai meimei di mata di sumpiña, i e matanan di sumpiña a krese huntu kuné i a hog'é. I otro a kai den un bon tera i a krese i a produsí un kosecha shen bes mas tantu. Papiando e kosnan akí e tabata bisa na bos haltu, Esun ku tin orea pa tende, lag'é tende. I su disipelnan a kuminsá puntr'é, Kiko e parábolo akí ta nifiká? El a bisa, Na boso a wòrdu duná pa konosé e ministerio di e Reino di Dios, ma na e otronan e ta wòrdu duná den parábola pa miradónan no mira i tendedónan no komprondé. Awor e parábolo ta esaki, E simia ta e palabra di Dios, i esnan kantu di kaminda ta esnan ku a tende, i despues diabel ta bin ta kita e palabra for di nan kurason pa nan no kere i wòrdu salbá. I esnan riba e tera yen di piedra ta esnan ku ora nan tende ta risibí e palabra ku goso, i esakinan no tin rais, nan ta kere pa un tempu, i den un tempu di tentashon nan ta kai. I e semia ku a kai den mata di sumpiña, esakinan ta esnan ku a tende, i segun nan ta sigui nan kaminda, nan ta wòrdu hogá dor di preokupashonnan, rikesa i plasernan di bida, i nan fruta no ta madurá. I e simia den bon tera ta esnan ku a tende e palabra ku un kurason onesto i bon, i ta retené esaki i ta duna fruta ku ta perseveransia. I tambe a lanta un diskushon entre nan tokante kual di nan tabata wòrdu konsiderá di ta esun di mas grandi. El a bisa nan, E reinan di e paganonan ta goberná nan, i esnan ku tin outoridat riba nan ta wòrdu yamá shonnan bondadoso. Ma entre boso no mester ta asina. Al kontrario, laga esun di mas grandi meimei di boso ta manera esun di mas hóben, i esun ku ta goberná manera esun ku ta sirbi. Pasobra ta ken ta mas grandi, esun ku ta sinta na mesa òf esun ku ta sirbi? No ta esun ku ta sinta na mesa? Ma ami ta meimei di boso manera esun ku ta sirbi. E versíkulo di memoria, I e apòstelnan a bisa Señor, Oumentá nos fe! Lukas diesshete, sinku. Ounke ku e tabata un gran maestro, Hesus no a establesé ningun skol di teologia òf filosofia. Su propósito tabata pa buska i salba loke tabata pèrdí. Lukas diesnuebe, dies. Pasobra e Yu di hende a bini pa buska i salba loke tabata pèrdí. E a bin pa revelá e karakter di Dios, un revelashon ku a kulminá na e krus, kaminda ku no solamente E a mustra na humanidat i e mundunan ku no a kai kiko Dios ta di bèrdat, pero alabes E a paga e kosto pa piká ku asina sernan humano, apesar di nan naturalesa kaí, por ta redemí. Hasiendo esaki, e a krea tambe un komunidat redimí, un komunidat di esnan ka wòrdu salbá dor di su morto, a skohe pa modelá su bida i siñansanan. E yamada pa ta parti di e komunidat redimí ta un yamada no pa un status preferí den bida, pero pa un kompromiso ku esun ku ta yama, esta, Kristu mes. Loke ku E a bisa ta bira e lei di bida pa e disípulo. Loke ku E ta deseá ta bira e disípulo su úniko propósito den bida. Ningun kantidat di bondat eksterno òf perfekshon doktrinal por tuma e lugá di lealtat total na Kristu i Su boluntat. Disipulado ku nos debe eksklusivamente na e Kristu ku ta biba den nos, ta obra sierto rekerimentunan indispensabel. Ningun kompetensia i ningun sustituto ta permití.